Ishi church wui Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Aja zimiksho hi service kupailaga Floriculture and Decoration Committee na Steadies kaji awonwui anao chi akhali lupā 20 eina yormira, chieina Floriculture and Decoration Committee li kakatom sāda kakhuimilu chi hi pokngaina. Ningshilākra. Kathara tui pāngsa. Mangacheealu, ina ngasomida lei. Kaphaning masuitālu, kaja i nawui Varena. Ina nali yang ngarumsangmira, ina nali ngachonmira. Ina nali iwui khayuiya yapang eina kanmira. Hi Varewui kharinga tuina. Ringkhalui ngathor, Prohowui khorumshimli rāzangkahaiya shitkasanga yaonao saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sāli. Ajawui paokaphā ishiwui pastor na khuirāmira. Khokharum haophok khavai, khokharum laali, KL number 135, To Sing a New Song hi ithum saikorana choirna thānlaga sāngarumsa, kala haokaphok seihā hi Tamtam Luikhamna sāmira. Chichāngli pastor wui atam leira, pastor wui atam kupngashida Bible pāmiakha kaphāyun shairana Bible chi rāpāmiranu. Ara yaruina khokharum laa 135 hi samphanghaiakha nganingkāda sāngarumsa. Khayāshida angning eina ithumwui program haophok khavai, service haophok khavai seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemtingkahai ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, ithumwui mikumowui thangkachidawui khaksui, ithumwui mirin, nana kathar ngarumsangmida, aja zimiksho Varivara, ithumna hapta paida, ichichāwui ot mangāli ngachanda ot sāzat sālala, aja kaphāva sāda nana ngasamkhuilu da ithumli mikahaiya ringkhaluiya zimiksho, khuirākhami chiwui vang, namingli kachungkha ningshidalei. Varivara, ithumwui ot mangā sāki kaji thangkachidawui ot mangāli nana zangmida, nana ngachonmi, nawui sokhami alungli, nawui leikashi alungli ithumli okthuingasaka, ithumli ot mangā khuingasaka. Kala chi zimiksho nana mikahai ithum, nali shitkasanga ithum naongarā saikorawui vang phameithui kaji zimiksho khuirāmida nali ningshi. Arui ngathorwui khokharum atam pung khuirāmiluishitda Varivara chiwui vangla ningshi. Rāzangkahai naongarā ithum saikorali Varivara nawui hanphut pamli khuisangkapaiya ithumwui masot khami, ithumwui seihā kasā, ithumwui laa khon saikora nawui mangāli khuisangkapaiya akhon nokshot ngasāngasakmilu. Program hi mahaophokranglaga rimeithuida Varivara, nawui Manglā Katharawui ngarumkhami ithum saikorana ngakaodalei. Program li sharuk khuimiki kaji saikorawui vangla ngakaomidalei Varivara, kala nawui tui, kharinga tui khuirāmikida leida khalei ishi pastor wui tunglila nana shichinmida, nganākhuikida khalei ithum saikorawui wuklung ningpam saikora sāmathāmilaga, nganākakhui tui saikora chi khalui zālaga ithum Varivara, ithumwui mirinwui vang pheikhar akhamang mataikakhuila kasangla sākhuingaiya. Nganākhuikida rāzangkahai saikorala nana somilu. Ithumwui khokharum saikora hi Varivara, nawui mangāli khuisangkapai ngasāmilu, kala sokhami zimiksho program ngathor kala ngashun saikorawui ngazin vāshungda program saikorala Varivara nana zangmilu da saikora hi ithumli ngatangkhui khamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Live stream eina yangmida khalei saikoralila ningshinaiya, Varivarana nathum saikorali somiranu, ishi church khokharumli rāzangkahai mi phakachiwui tungli Varivarawui ningyāng khongwui sokhami kachungkha tāromiranu jo. Achonthang ishina avākhar ungra da gate kasem chi, chi ishi Board of Trustee, Education Department arvāhaina, Taoso Tingrong, Ashok, ishi deacon, Momo, Renung, Thanmingam, chang, chang chipa dong, Taohor, athum hina main ko. Athumli horsangkahaina. Da ili hānglu jiakha, mathālāk eina semkahaina jong. Shappadai kha avākharali Varivarana ngasokhami, ngayurkhami. Hallelujah, jino, Varivarana Hallelujah hi Bible li chungzangda Varivarana nali mahorhailākmara ko ji, Old Testament, New Testament li zang ko. I am here for you. I will never leave you nor forsake you. Nali manothairamra ko, mahorhailākmara ko ji, thāda New Testament, Old Testament puida zangda. Kha thāda Joshua 1 wui 5 chi. Chili bai kala Matthew 28 wui verse 20 chili, Jishuna mamala jong. Iwui sākhangathabing nathum pao vāhāshoklu. Iwui pao khamathā hi okathui achikun matida, matipeida vāhāshoklu. Mithot kachida ina nathumli yangchingra, mahorhairamra jiya. Varivarana Hallelujah kaji chili ithumnala Hallelujah da ngahānkāma. Ya, ila hili leiri ko Varivara. Avākhararna chi horzak sā ko, i kasāng mahānglaga. Ali kapangwui china, yurwui kathāna sākhavai. Chi ye, da ngahānkālaga, zingkum 60 kāda, ana yurwui mashun rai kasāli kathāna ko. Kong, chi ithum ningshisei. Chiwuivang sāngailāk eina sāna. Ringphālāk eina ithum, ringphālāk eina awui khum welcome sākhuili zangsera, Varivarana seihā kasā, iyurwui seihā kasā ngahānkāmi ko. Aruila seihā sāmisei, ara Aramli pamlaga Senapatili 29 li vāzangra chang. Chili program kha kakhuikar chiwui vang ithum aja seihā sāsa. Teomeikha, hi hāngsangngaina ithumlila Varivarana hallelujah chi serrei ko. Ithumla hallelujah da ngahānkāsa. Varivarana mahorhairākmana nali arui, ringda leilakha, leida leilakha, ili nali, awui sāvai khavai, ana shichinmiki kaji ko. Varivarana somiranu. Ithum aja zimiksho hi matailāk kahai zimiksho akha ko. Ishi youth, Phungyo youth, youth saikorawui vang seihā sākhami zimikshona. Khanaowa, kachāng kachida khanaowa Sunday. Hili ithum youth wui vang seihā sāmi. Chieina khanganingkāmi jo choir vāshida, thāda leida khalei youth bing ha, ningkāmi lo. Azingli leida khalei kikna. Special sālāk kahaina. Nathumna akhamawui deacon, deaconess, jira, yang deacon, kathāna sā jide, pastor, yang shimabing, sā ji ko, Women Society wui kathāna, association wui vang, church wui vang, khawui vang kathāna sā ji ko nathum, la state wui vang, nathum aman saklāk kahaina, nathumna hithāda church li shielding eina rākāmi ningshi. Varivara ningyāng ko. Awui ningyāng khaung sokhami samphangra jo. Ina akha pongai ithum makatotnāsa, saikora kathara shakzat khuisersa. Hi matailāk kahai ko. Mashakkazābing regret sāra ko. Shakkazā kathara shakkazāwui church wui shakkazāwui amu naongarā vang mahai kasā. Shimli kangyui kahai maphei, naongarāna theinghān ji. Avāna niwui shakkazā amu theingai wo jiakha maleisā ji. Da, ya chi chi hāngna da. Yang, mirin haokaphok chi. Tharā kahaina rālaga shakkazāli konglui kahai. Maphāmakha jo. Chieina chi pongai. Ithum saikora youth wui vang seihā sāmisa. Ishi youth wui eina soda ishi youth wui vang seihā sāsa, Tangkhul katongwui vang seihā sāmi. Tharā kahaina rāzang kahai ithum saikora ningshinai, nda hāngluike. Seihā sāsa. Ili ngarummiserlu. Reikhamataiya, sokhamiya, Kasā Akhava Varivara, aja October kachāngwui Sunday, khanaowa ngathor khokharum atam hili ithumli ishi Phungyo Youth Society wui mayar ngalā members kachivawui vang, hili rākā kahai marākāramda khaleibing, Tangkhulwui mayar ngalā kachivawui vang Varivara nali ngakaoda athumli sokhami pomi khavai atam khami hiwui vang ningshishihai. Athum avavali Varivara nana somida, aja rāshungda nganaorā khami, ngakui khami, yang khami, ngachon khami saikora chiwui vang ningshiya. Athumli hithāda nganaomi kahaiya ava avā, shimkhurwui khararnaobing saikorawui vangla ningshiya. Athum avavali Varivara nana somida, athumwui mirin shongzali ot mangā khuikahai saikora chiwui vangla ningshiya. Shimkhurwui vang, church wui vang, tangwui vang, ramwui vang, athumli nana sāvaimida, shichinmida khalei saikora chiwui vangla ningshiya. Athum hi Proho matailāk kahaiya miphu avavalāka. Akhama ishi church wui, iramwui, ishiwui state wui, yurwui kathāna pakra avava sāserki kajina. Athum avava hiya nana nawui sāvaira da makhei khangaina athumwui mirin nana rinmihaida, retsangmihaida okthuida khalei ko. Varivara nana somilu. Athumli phasāla phāngasakmilu. Okpeingasakmilu. Manglārinli Proho nali yangkāda Khristali maikāngasaka kathara mirinli kharinga mayar ngalā avava ngasāngasakmilu. Athumwui ordamlila mangā vāngasakmilu. Somilu. Kathem thangkhameila kachungkha ngarumsangmida Proho, nana athum avavali hi sālu vālu da ringmikahai saikora chi sāshap khavai, ungshungshap khavai ngachonmilāklu. Kala ithum church, ava avā, awo ayi, khararnaobing ithumwui kakahao, athum avava hi khayākālāk eina kathara shakzat kakhuiya mipha avava ngasāngasakmilu. Khipālikha Proho, moreiwui kasuili matātungngasakmilu. Khamang kazā, athumwui kharing kharak, kachivali Proho nana pangshap sangmida, Khrista, ringluikahaiya Proho Jishu Khristawui pangshap, Manglā Katharawui pangshap, mirin chi ringda, khayuiya mirinli thangthang ringngasakmilu. Ngakhai khangkhai kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilu. Somilu. Kakashunga yaronao, Khristali katheiya yaronao, Khristali katheiya ngalānao, yarkhok lākhok avava sāda rarkāngasakmilu. Atam rāhaira da nana khamayāwui atamli risi khavai atam kharā chitharan, yarkhoka, Khristali katheiya yarkhoka, Khristali katheiya lākhoka, chili risi sāranu Varivara, kasomilu. Ithum ava avā, shimkhurwui khararnao, church wui khararnao, ithum saikora ningyāngra. Nana ningyāngmeikharda, nana ningyāngkhongwui sokhami kachungkha athumli tārormira. Mamalaingasakmilu. Kathara shakzat hiva khayākālāk kahaiya otsak ko. Nawui ningyāngkhunga kakahaowa otsak ko chi mamalaingasakmilākalu. Athum avavawui vang Varivara nali ithum saikorana ngakaoda seihā kasāna. Chieina ngasoda ithum ava avā sāda khalei church wui kathānabing, shimkhurwui kathāna, shangwui kathāna, yurwui kathāna ithum saikora, pastor ithumbing, deacon bing, katom theireirei, yaron ngalā sāda khaleibingli leikashi eina hāngmachinlaga katomshap khavai ithumli pangshap milu. Ithumli ngachonmilu. Sinā lupā einala, seihā sāk einala, Proho ithum katomki, Proho ithumli ngachonmilu, kasomilu. Da aja zimiksho hithāda Proho aman kasaka atam nana mida, ithumwui leikashiya naongarā, yaron ngalābingwui vang, Phungyo Youth Society wui vang kala Tangkhul yur mayarngalāwui vang seihā sāmi khavai atam khami, Proho nali ningshi. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya, khayuiya, kharinga Jishu Khristawui mingli ningshida masotmida seihā kasāna. Amen. Chopammi ningshinai. Aruila apong kathum vang ithum seihā sāsa thāda ili ngarumyaoru ina hi hi da mahāngngaike. Khalungngaili ithum seihā sāsa. Seihā sāsa. Varivara, nana ngashitmi kahai ithumli atam kachida, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, kachot kachāng khangaphang atamlila, kala ithumwui sākhavai vākhavai khalei chiwui vang nawui khangachon poda nali ngakaolu. Ina ngahānkāmira kaji nana ngashitmi kahaina. Khristawui ming singda arui ishi church hili rākazip kahaiya nawui naongarā ithum saikorana khokkha sāda yurwui vang seihā sāi. Yurwui shongzawui vang seihā sāi. Ithumwui kathāna Avā T.H. Muivahwui vang seihā sāi. Ali phasā, manglā, ning, kangshingri eina okpeilāk eina okthuivāngasakmilu, thānngasakmilu, nana retsangmi kahai chi atam chi vāshungchaoda mapung phālāk eina vāshungshap khavai ali ngachonmilu, kala awui leadership ana thānda khalei hili ali ngarenlaga ot sāngarumda khalei, yurwui vangda ot sāngarumda khalei kathāna kachiwui tunglila somilu. Yurwui vang chikat kahaiya shanao mayarnao shipaibingwui vangla seihā sāi, kasomilu. Matailāk eina Naga yur khokkha kasāngasakmilu. Arui ishi ashida kaikhayanglaga kachungkha Nagaland state li lei, Manipur lila leipapamei. Kha hiwui ngachaili matailāk eina i Tangkhul yur hili iwui amachi sāra da Varivarana kapangkhuilaga aruihon atam hili Tangkhulli kathāna sāngasakda lei kho yurwui vang. Chieina i Tangkhulwui kathāna yurwui vang sheba sāda khalei athum makaipailākmanei. Aja Proho ngahar ngaloklaga leida khalei hi avākharar hithāda khaung hina ngashimkhuida nawui manglāna kathānabingwui wuklung ningpam singmida ngashimkhuida khokkha yangkasāda i Tangkhul hina thāntheireirei. Khristawui mayangda, Khristawui ngasāda, Khristawui pangshap thānkhami, ngachonkhami, sokhamiwui lungli khokkha sāda thānshap khavai khangachonmilu kaji ithumwui seihā kasānei. Yurwui program kachivali nana zangmida athei mathei ngasakmilu. Avākhararli chingrivali nana thānungmi, ithum saikorana kahaolaga ngakaoda seihā kasā nana ngahānkāmida, tacham taram ungzang ngasaklaga ara aramli leida lei. Aramwui program kuphailaga ara Senapatili Tangkhul mang maningla, yur katonga ngarumlaga ali reception samphangkhuilaga meeting sākhavai tarik makada chikoli ngarānkahai chi tacham taram eina Proho kapong khayang eina ngarānkahai saikora ungshung ngasakmilu. Thotchanli ngakhai khangkahaiya kazip akha ngasāngasakmiluishitlu da Varivara nali ithum saikorana khokkha yangkasāda khangakaonei. Chieina ngasoda Varivara, ishi Tangkhulwui lungli khuirei khani, Hungpung eina Ukhrul Hunphun hi Proho otshot nana maningkachāngla shokta aruila tui makupsangrang kho. Khu khani hiva nawui kahora pao khamathā shārithui kaji khu khaninei. Manipur ngaleili Vareshi sāphokleithui kaji khu khaninei. Vareshi Khristawui thikashurava leikashi eina khamashung khangarong eina yuikakhuili khameiya miyurnei, mipha avavanei. Shokkahai chi mahankhuipaimanei kha, ara Aja eina thuilaga zatvākada khalei mirin shongzali kha khani hi phālāk kahaina, nana ningyāng khaunga kakahaowa otsak, acham aramwui lungli chingri Vare eina kupsang khavai, kala hi kupsang khavai da nana kapangsang kahaiya Tangkhul Naga Longwui Peace Committee members kachivalila Varivarāwui manglāwui rai sāri chi shaksāmida, Proho nawui mashun makhui, nawui chingri kahai leikashi, lukhamashan, sokhami saikora chi shānkhuilaga chiwui athishurda nana athumli ot sāngasakmilu. Kha khaninala, awunga khani, hangungnaobing, kathāna ruichumnao saikorala, ithum hiya Vareshi kho, Khristawui thi kashura kho da phaningkhuilaga, chiwui athishurda makaphā chili kaphā eina yuikhui khavai, Khristana mikahai ningkhami chiwui athishurda yuikhui khavai, Khrista maikā khavai kaji ningai ningphum eina yuikhui khavai Varivarā nana somilu. Nana maikakā, ningyāng khaunga, tuikup, chingri kahai atam chi khuirāmilu, kasomilu da ithum saikora arui nali ngakaoda seihā kasāna. Hi eina ngasoda Varivarā, aja ithumwui mirinli, Proho, church members khanang kazāda khalei, kathi kasār ngaphanglaga leida khalei saikorawui vangna seihā sāi. Thuikahai kachāngli, haptali, kachot kachāng, sikafu, chara katā, aya rāshungda ngaphangkahai saikorawui vang seihā sāi Varivarā. Jishu Khrista nawui chingri kahai lukhamashan leikashi china kharuimida, Proho, shimkhurwui chara katā wukkhanang atam hili, Proho, ning khalemshap khavai pangshap milu. Ninglumtur haingasakmilu. Jishuna mahorhailākmana. Shimkhurwui sikafuli ngarummida lei kaji ayi ningtharla na nothākahai shimkhurwui vang seihā sāi. Aja zimiksho aram Kuingaili awui funeral service khuikāra Varivarā, nawui sokhami atam ngasāngasakmilu. Shimkhurwui vangla, Kuingai church wui vangla, Kuingai khawui vangla, ana ringlakha nali kaphāva, Khristawui mai yanglaga kharingva, ava, ani, ayi akhana. Awui shimkhurna chi aman saklāk eina khuida ana haimikahai shākhi pheichon chi yunshap khavai ngachonmilu. Ithum saikoralila ngachonmilu. Hi eina ngasoda khanang kazāda khalei, sifuda khalei, bed li ngasheilaga, chotlaga, church hili marākāramda khalei, o hili rāzangkahai, phasāli kachot kachāng kayākha ngasheisālala, Khristali khokharum, Varivarāna sāngasakngai kasā china chongmeiya da rāzangkahai, khanang kazāda khalei church members kachivawui vang seihā sāi. Iramli ngahāda khalei, shimli ngahāda khalei, ayarli ngahāzatda khalei, Varivarā nawui lukhamashan leikashi sokhami chingri kahai tāshungmilu. Athumli phungda khaleiya kachotwui krush chi phungshap khavai pangshap milu. Khanong khareiya Proho Jishu, nana raimilu, naming tekmatei khavai ngasāranu. Ngahānmida khaleiya doctor bingwui tungla somilu. Shichinda khalei ari arai saikorawui tungla somilu. Kala athumli sheba sāmida khalei preiva, gahar ngarā, naongarā, ara azābing saikoralila Varivarā nana ngakhai khangakhai pangshap chi ngarumsangmida mathān thupthup eina yongshang yongda sāda sheba sāmiranu, somilu. Proho, aja ithumna latluida Varivarā nali ngakaoda seihā sāi. Ishi church li nana ithumwui miyur mangli maningla, kha miyur kateilila nawui paokaphā hāshoklu da ithumli nana hukum mikahaina. Chi nawui kakahao otsin, ot ngarut akhana. Aja zimiksho ishiwui Associate Pastor Seth Ruguina thānlaga ashi Mission Committee, Azangda mati, Uttarakhand, Chandigarh, kala Delhi li ishiwui yaonao leida khaleibing, kala ishiwui missionary bingli vāsamphang khavai, vākatom khavai, seihā vāsārum khavai, nawui paokaphā hi mathāmeida, kashungmeida, shākhi mi khavai da vāhaira Varivara. Athumwui shongza, athumwui kapi kapam, sākida khalei, vākida khalei, angarā rāngyei saikorali nana zangmida athei mathei ngasakmilu. Khipālikhala, kala kashap kakhanao mangaphanglākla, chingri Vare eina Varivara nana thanung thanvā sāmida, atam ungkashung eina ithumli chingri Vare thanungmiluishitlu, kasomilu. Da ithum saikorana seihā sāli. Ithumli Proho ringda leilakha, okthuida leilakha, nana ningkachāng, nana sāngasakngai mirin chi ithum ringlāka, ithumli somilu. Khristawui lungli ithum khokkayāng kasāda, leishi ngarokta, Khristawui leikashi chili ringrumkei, rarsangrumkei, kasomilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Aja ngathorwui Bible text apam kathum eina pāngam. Khare sāda, Haokaphok akhum 3 tuizā 1 eina haophoka 6 eina tangda. Varena sākakhui ramsā saikorawui ngachaili pharana awor themmeikapsai. Ana shanao chili hānga, yāmgui chili khalei thingrongwui athei akhala nani mashaipaimara da Varena hāngla? Chieina shanao china phara chili hānga, inina yāmgui chiwui thingrongbingwui athei chi shaipaisera. Kha Varena hānga, yāmguiwui alungthungli khalei thingrong chiwui athei mashaipaimara, kasing eina tangda masingzipaimara, singziakha thira, ji. Kha phara china shanao chili hānga, nani mathimara, Varena theikaje nani hi shaikhaleoda naniwui mik rakhaora, kala kashi kaphā theida Vare thāhaora. Chieina shanao china thingrong chi kashak kazāwui vang matheida kathei eina kala mikli ngayam ngasak kahai eina kala thingrong china thangmei ngasaka jihaoda ana chiwui athei chi khuida shai. Kala agaharalila kateokha mi kala ana shai. Kakhaneli, Romnao akhum 6 tuizā 23. Kachiwui vang khala kaja moreiwui sāman kathina, kha Varewui lemmet chiya ithumwui Proho Jishu Khristawui lungli katang makhavai kharing china. Kakathumali, James akhum 4 tuizā 17. Kaphā sāki kaji thatheilaga makasā chi moreina. Hi Varewui kharing kathara tuina. Hanphut laali, khel number 565. Yarui saikorana kharena thanmida khayākashi eina nganingkada 565 hi sāngarumsa. Seihā sāsei. Lukhamashan leikashi pemting kahaiya Kasā Avā Varivara, ithum morei phunglāk sālala, nana ithumwui moreiwui eina ngatangkhuimida, Proho, Khristawui manga eina Khristali zanghaoda, nana ringsakngai mirin, kakahao mirin chili ringkhavai apong phākhami chiwui vang ningshi. Arui atam bui tharan, khangazan eina nawui kharing kathara tui shākhi sāra, kharā tamchitheimilu. Manglāna tamkachithei chi nganākhuida, nana kakahaowa mirin chi ithum avava ringshap khavai ngachonmilu, nawui ming tekmatei khavai. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira. Ningshi, shenglāk eina chang. Achonthang ishiwui hi makhang masāpai, ningkashi mingai jina. Arui ishiwui member Eddie Chiphang, journalist na, Don Tantakui, kala Mungjan Zimik, anina cover sāmi ko, Shanghai Express li shokmi, Don Tantakli la, khani kathum shida, kala TT la, Tangkhul Express, jida jong, chila ishiwui broadcast sāmi, thāda ningshi. Tui, hallelujah, kaji hi, hi kakhalat lei, tak kahaina. Ai ithum shichinsei kaji ko. Ningshi athumli. Arui pākahai, Varivarawui kharing kathara tui. China ithumli ngararik tharzaina phaningngasak haira. Chia, ithum mikumo hiva morei kaphunga serna. Morei, moreili ithum seihā kasāla, chān khangazekla, ithum shichinlāk. Marakhaliva ithum paila tadaina phap katā lei chang. Kha morei hiva pākahai Varivarawui kharing kathara tui chili khayang chitharan, Varivarana kakahao mirin nali ili hi sālu vālu da, ana rinmi kahai mirin chi maringla, iwui pā sāthura, iwui sāngai sāra da sālaga kharing mirin chi, miwui mangālila kasā, imang i khalatta mili matheingasaklaga kasā, Varivarawui ningkachāng makasā chi, chi morei ko. I kajiwui mirin kharing, ina sāngai kasā, Varivarana makhamayā ot, miwui mangālila, ai mi matheikhavai da imang ngathumda kasā. Morei ko chi. Adam eina Eve. Example chi, tarāk chi. Nimra. Varivarana athei chi mashailu. Shaihaoda jong, chipeewui kasuili tātunghao ho. Mikna yanglaga athei chi mathao shaiphāra jo, shai ko. Tātunghao ho. Varivarana masālu kaji kasā. Chili sins of commission. Masālu, masāpaimana ko. Ningkhami tharā kakai chang. Teiteilaga Varivarana masāngasakngai kasā chi. Chi morei ayur akha chang chi. James wui chi mathālāk eina pāmiya. Chi hāngkahai chi, kaphā ot chi na Vareshi akha sāda theitheilaga sākhangayi. Varivarana sāngasakngai, nanala sāki kaji chi. Theitheilaga makasā chi. Chila moreina, sins of omission. Morei khaniwui, ayur khaniwui alung hili ithum morei kachungkha sāhai. Yang. Ithum morei phungsera, Bible na kahāng. Khipākha morei makaphung maleimana. Morei phungser haoda Romans 3:23 kahāng chi. Ithum Varivarawui tekhamatei chi makashungrarmana, ithum morei phungsera. Chikho. Khamang kazāli rapai, tui matuili rapai, asak avātli rapai. Apong aning, anang kachungkha eina nawui, iwui mirinli theitheilaga morei sākahai lei kho. Ngathumlaga sākahai morei kachungkha lei kho. Mayāsel. Tang. Chiwui eina ithumli ngatangkhui khavai, Romans 6:23 li kahāng chi chino. Moreiwui sāmanva kathina. Nana morei sāhaiakha, chiwui sāman chiva kathina. Nana Varivarawui kahāng manganāla, nawui ningkhān eina nana sāngasakngai chi sāhaiakha, otsak chi, tui matui chi, ningphaning chi, chiwui atheiva kathi kho. Saklāk haira. Mina kathei, phongshar eina morei kasāwui. Nawui wuklungli khipānakha matheila namang sālaga morei kasā. Raicham de, sāman chi, kathi tui de chi. Anaoram shong Varivarana katonga phongshokserla jiko, bichar sāda. Mathumpai kho, Varivara thei. Phongshar eina sāla, ngathumda sāla, Varivara theishon theitaida. Mamalaisa. Morei hi saklāk eina khuiki jino. Chieina ithum shampat eina, sakta makhuila paila tat eina ithum Vareshi masāpaimano. Morei. Moreiwui sāman kathi, kathi kaho, chipeewui pangshap. Chieina ithumli ngatangmi khavai, Proho Jishu Khristali chihokharāna. Romans 6:23 wui. Khare, chideva, moreiwui sāmanva kathi kho jida jang. Kha Proho Jishu Khristali kazang, Khristawui manga eina katang makhavai mirin kharing samphangla jida. Lemmet chi. Khristawui manga eina samphangki kaji lemmet chi katang makhavai mirin kho. China. Chieina ithum Vareshi sāda Varivarana awui kharing kathara tuili hi masāpaimana kho kaji lei kho. Yang. Chi ithum theiki kajina. Ana masāpaimana kho kaji chi masāki kajina. Opposite eina insāra machipaimana. Mikumowui khangpet eina, theikhavai eina, mashungkhuira machipaimana, mangaphatkhuipaimana, mamashungkhuipaimana. Kharing kathara tuili no kaji chi no na. Yang. Ithumwuili athang Old Testament li hānghaira. Masālu kaji chi sāhaowa. Moreiwui kazāt, kathi kaho chi chieina haophok, ithum saikora chi manngaina. Khare Adamwui eina jang. Ara kakhane Adam Jishu Khristana rāda ithumli chiwui eina tamkhuimikahai kho, kathiwui kazāt chieina. Aja ithum kachot kachāng phunglaga, khanang kazālaga ringda khalei moreiwui sāman sen. Kachangkhatta. Acham kaphā phāmida, kashuilāk eina thida jang, laga mi bichar sāda, iwui khi morei sāhaoto, kathāto ji. Okathuiliva, kaphāla, kashila, Thipai kaji, kazāpai kaji jong. Adam eina Eve wui, moreiwui sāman china. Kha ithum Jishu Khrista lei ko. Khristawui manga eina ithum kharing kaho chi samphangai. Khayui kaho chi samphangpai. Chihānkhavai lei, chihānkhok majimanei. Kaja ithumwui atazanla Khristawui manga eina kazingram, ithumwui morei pheomihaoda. Aruila ringda leilakha, kathāthāna Varivarali mahengsanglākla. Ya, mahengsanglākla, iwui sākahai sāra jiakha ana bicharla sākho. Morei theitheilaga ringda lei. Ya, theitheilaga morei sālaga kharingbing. Example kachung lei. Zamkhor, ari arai, kashai maphāmanei, khamang maphāmanei jiakha matheimida zamkhor manglaga thaklāk eina kānthuikahai. Shimkhur ot khamarat. Varivarana rākho. Ithum morei sāakha seihā kasāla pangshap maleimkho. Mirinna maringphāngayaomkho. Pheisā zāda khaleibing chila theitheilaga sāda khaleina. Maringphāngayaomanei. Varivara bichar sākho aruida. Katongli masārpai, akha khani. Chi sāra kha katongana shikhuivai jong. A lei, ali mangchānsangnaopaimanei, chi theikhavai. Kaphao phao, pastor. USA li 5000 members wui pastor kasā, 15000 members kakāwui pastor kasā, ngathumda shanaoli matheimara jida jong, athumwui ningli. Chiyākha thangkhamei, manglārinli mina chiyākha yangkālaga Varivarana shi kajin, pastor pa chi, ngathumlaga morei sā chi, sin of omission. Mibingwui mangāli maningla jong. Kha naorumshong phāshok haida case sālaga ara jail li vāhailei kho. Arui honshokda khaleilei. Chi khipā to ithum thāda pastor sāno. Ningshārni. Morei mangleopaimkho. Ningwui eina haophok. Wuklungli rāzang ningkachāng chi. Haksang mamānlaga ara mava kathā. Kathi kho chi rāhaodei. Morei sā chieina. Church wui mai kashi. Akhalattawui mai kashi. Shimkhurwui mai kashi. Chinei. Ithum hi theiphungki chinei. Morei Varivarana hi masāpaimkho kaji chi masāphungki chinei. Theitheilaga morei sāra majipai. Theitheilaga morei sālaga kharingbing chi. Khari khanao tuinei. Rāra sāra kho. Aruina chi example akha kahāng chi, sin of omission kho arui pastor pao chi example chi jong. Ithum Bible pālaga Paulna hānghai kho, Genesis li ithumna Adam eina Eve wui eina theihaira Varivarali outrightly ngakai kashi. Phongshar eina ngakai kashi, yang, wui morei. Paulna Corinthians, khare Corinthnaowui 6, 9 eina 10 chila hānghaidei. Makaphā makhayābingna Varewui wungramli mazangmara, jiko. Makaphā makhayābing jipa. Chi nathum theingi kho. Makaphā makhayābing chi Varivarawui wungramli mazangmara. Varivarawui miyur maningmanei, kajinei. Yang, matheingwuihaialu. Sham kasābing. Sham kasā iramli fornicators kajino. Mafuthuirang, lamkhuiranglaga morei kasā chang mayangla, chili kahāngnei. Amali kaphābing, meomali khokharum, meomali khokharum chang, pho kaphābing, preinaona mayarnao kateili sāzat phāphā chi, mayarnao kateina preinaoli sāzat phāphā chang, futhuira kayo. Mayarnao eina mayarnao, shanao eina shanao phasā khangasobing. Chiko, aruihon kathā. Mayarnao eina mayarnao kumpai jida okthuida. Ithumwui lungzarda chang. Ara chipa chi hairākha transgender da maningmara. Shanaona mayarnao on, mayarnaona shanao on. Laga rāngkumra jikahai jira. Ya. Chikathā thābing. Khaleibing, jidalei ho. Khalei kashibing. Kakharambing, jidalei ho. Ya. Khamaripabing. Khamashātabing. Mili khamashat. Ava maphāmana, ava chithāi chi, ashi chi, chithāi chi, yang. Kakapi kaping. Varewui wungram, Vareli wungramli, Varewui wungramli mazangmara. Chiko. Hi detail sāmeida Galatians 5wui 19 makatā kachila kapihai ko. Yang, repeat sārui jina. Kha Paul pupam chang chida. Chino, chi ithum ringshida theithei chang. Gaharnao akhana, shanao akhali phongshar eina ngakumhaiakha, chi sin of commission no, theitheilaga ngakumda theino, chi masāpai. Chang, masāpai phut. Bible na hāngkahai. Wungram maamra jiko. Vareshi maningna jiko. Thāda ngalā khangashir, thaosi yang. Mayar mangashirpai, ngalā mangashirpai. Ringshida eina hānghaida khalei ni. Yang. Ina, nana, la makhamayā. Mi akhali maram makhaleili, Vareshina da pāngkāmi kahai, shaomi kahai. Mashaopaimana, chang. Sin of commission na. Masāpaimana. Ara, chi akha yang. Athangwui sin of omission pa hi. Ithum hi thukmeida thei, mataimeida ithum Vareshi kasā hi ngasharmeiru ko. Ima khalatta mangna, mina matheira ima khalatta mangna sākapai. Varivara theisāra. Kha mi mangāli phongshar eina makasā chang. Sāphalungki kaji chi makasā, sin of omission. Nathumda kasā chi. Kala hi mibingli thumpai hao, mi mangāli thumpai haoda hi danger sāmei kharlu chi. Then ithumna hi mathāda theiakha, aware sāakha ithum Vareshi rin kharing hi effective sāmeira chang. Imang okathui maning okathui ni. Varivarawui miktāli, Varivarana theiserlaga, Varivarana retsangmi kahai, rinmi kahai, mirin lungli na i okthuida khaleili, preiva naongarā, ava avā, chinaongarā, church members ithum ringrumda khaleina. Chieina ithum Vareshiwui mirin shongzali hi theilaga ithum okthuisa. Ina example hi tharuk outline sāda phung kayākha tāra chang. Thaklāk eina taoke. Rimeithuida sin of omission hi yangsa. Khareli, ithum seihā kasā mirinli makharing. Mibingwui vangla seihā masākhami, ila seihā makasā. Morei ko. Hi sin of omission na. Sāra chi makasāna, ya. Kala hi thumpai jidalei. Mina bichar masā jidalei. Ngahānkākhavai kachungkha lei jidalei. Aya, aya, khalungai sāi thai kaji chang. Seihā makasā. Arui Samuelwui khararchan, 1 Samuelwui 12, makada 3 chi Samuelna hāngda. Ana kathāna kasāda Israelnaobing hi lākshilāk kajina. Kahāng manganā, Varivarawui shen chikān mamayon. Malung patpailāk athumli, nathum sākhuilu. Thāda her karailaga thāda okthuipaina. Kha ana hāngkahai leiya. Nathumwui vang pokhami thāhaida Proholi morei sāra kaji hi iwui eina katāvali leiranu. Ina nathumli khamashung kala kaphā shongfa chi tamchitheira jida. Seihā sākhami, kaphāli mang seihā sākhami maningla, nali ili matheikhami, makhuikasanga, yang, nali ili ningsuida ngasakda khaleibing vangla Samuel thāda seihā sāmi kajina. Varivarāwui kakhaono, seihā masākhami. Kaphābingwui vangla, makaphābingwui vangla seihā masākhami. Seihā masāmara, iwui vangla seihā masāmara kajiva, minava mathei jiakha Varivarāwui miktāli moreino. Ithum sāra kho. Kasā mi lei kho. Nala ila chi ngasāpai. Aja phaningngasak lei kho. Seihā masāmara ngasāpai kho. Vareshi mirinva seihā kasā hiva khak kasui. Ithumna khak suilaga kharingi kho. Khak masuiakha khak shumda daoda chong. Seihā masāakha nawui manglā mirin chi thihaora de. Atang haora kho. China. Kakhaneli, sinā lupā lan Varivarāna somida mikahaili, iwuina da, iwui kashāng kharei chi, iwuina da, da Varivarāwui sokhami mashankhuila shichinda khalei, spend sāda khalei. Chi morei kho. Malachi 3:10 chili, 8 thāda pāda honkam eina, tāzak eina hānghaida lei de. Israelnaobingli Varivarāna kahāng, nathum ili ngaponkhuihaira, you have robbed me, jina. Iwui lan nathumna ngaponkhuihaira jida. Chitharan atamli Israelnaobingna Varivarāwui miyur sāda Varivarāli khokharuma, kharingali khokharuma, kharinga Varivarāli khokharuma sāda khami, kachigat hi kathāda chigat sā, sāyur, yang chigat hila me, yao, sei, chigat hila, kachigat chi achuk makapai chigat chi. Varivarānava achuk pailāk kahai chili miro jina. Phārithui kaje, hanthei shirai, ili chigatro jina, mathāmeithui kaje, phāmeithui kaje. Kala 1/10, sharuk tharāwuili, sharuk akha tithe, ili miro jida. Mamithuda. Mikhangi mamithuda china chi kahāngno. Nathum ili ngaponhaira, khangapon hi kida. Morei tui chang. Iwui chumli khuirāro. Tithe. Iwui chumli khuirāro. Iwui sharuk chi iwuili khuirāro. Iramli kara zatnare. Ai iwui tithe aja, kachamnaopa chili mihaora. Ai ishi shangnaoli mihaora jira chang. Chimthamne. 1/10. Tithe. Sharuk tharāwuili sharuk akha. Sharuk shāwuili sharuk tharā chiva church wui treasury. Phungyo church li ungzang chino. Tithe. Ishi church li tithe mida khalei. Mi tharāwuili kathumna mida leida. Chi kachungda hāngngai ko. Kathumna ningtonglāk eina kachāng kachida Varivarāli awui sharuk mida khalei hina ishi church hi hiyākha ot sāda lei ko. Leikashiya church members bing. Phungyo Baptist Church wui member va Phungyo Baptist Church hi tithe sā jina, na kachili pamsāpai. Ayarli kapambing fellowship church leiakha, mai athumli rāmiro. Tithe ngayarpai. Chipa chi chang. Kha Phungyo Baptist Church, ava church mamalaikarpaimada. Mami thāthā kaji lei jino. Ayarli pamma jida lei chang. Kha va hāngkhangai chi pastor akha sāda kahāng ko. Tithe mi kaji ko. 1/10. Khami chi Varivarā ningyāng maung ko. Mamashung ko. Vareshiwui pheisā budget kasāli 10, 20, 70 da sampat eina sāpai. 10% chi tithe na, 20% chi savings haolo, 70% china nganurlo, 70% china nana kachām khangaili ngachon kachili chieina khuishokki kajino. Manage sā chi 70% china. Saving chi shichinpai, kha kashap eina tangda mashichinpai sālu. 70 chieina nganulu. Kha tithe pa chi, 1/10. Varivarāwui sharuk chiva compromise masāpaimana. Chi hāngngai kho. Nathumwui ava church leisera, khu hili, ishili associate members, yang ishi members, khuwui eina rākada mi, achichāwui church chi tithe chi ungmi. Church hi leishida mi ka thanksgiving chang, offering. Ishi church, arui ina hāngngai pa. Mi shini mami leida khalei, tharāwuili, kathumna mida khalei kho. Hili ishi church staff nganaoda khalei, missionary nganaoda khalei, William Pettigrew Memorial Hall kasāli, gari khanganao, relief khami. Church building sāhaora da pokharā, katongali horzakta mamirala vāzi ser kho. Ina hi Varivarāli ningshida masot khami no. Ali ningtongda, ali leishida, mi kathumna khami chieina, ishi ot hiyākha sāda lei. Mayāngasak kajida. Varivarāwui wungram semkakaili nawui tithe. Ana miro kaji chi, awui vang sākhavai maningno. Awui wungram semkakhavai nawui iwui vangno. No? Kala na i ali kayākha shitsang, chihānlaga okthui kaji anali chang hiyangna jidra. Kha ithum kachungkha tithe hi khami minaora, leihaiakha minaora. Chili jong, na khami mang vāmei. Varivarāli khami, Varivarāna khamiya de. Varivarāna khamiva, ava awui naoho naotong chi chigatmida jong. Akhamang kaji Proho Jishu Khristali okathuili chihorālaga, morei kaphunga ithum saikorali ngatangkhui kho. Varivarāwui khami asakva kathā. Ithum ara awui lukhamashan leikashi, sokhami shankhaoda katonga nawuina kajino. Ithum machāda ringki jide. Chieina na, rimeivana, naya khani kachigat chithāda chigat chino. Awui makhalei chieina awui khalei katonga chigat kahai. Ithumwui khamili okathui ningphum ningai zangla jong. Taiakha mira, chieina midalei de. Tithe pa hiva first khuishok hi jino. Mamikha Varivarā ningyāng maung kho. Varivarāwui ningkachāng sālu kaji makasā kho. Varivarāna kakahao ningkachāng masāakha khi do, ichichāna hāngkāmi. Kakathumali, manglāna nali ili kasatmida, ngachon khangayi mi chili makhangachon. Chino. Nawui ngachonmi kashap khalei, nawui pangshapla, atamla khalei, pheisāla lei china. Kachāng khangainao chi, kasā kaji. Hi needs kho, needs eina kahāng kho, zamkhor khamang, ari arai kashai, or party sākhavaili rākapobing chili kahāng maning kho. Kha nawui khongnai, nawui shimkhur, school fee mamikhararla pai. Ari marokhararla pai, ngashailakha kazātna theida khaleino chi. Rong. Nana ngachon khangayi, nana counseling, ngakuimi khangayi, seihā sāmi khangayi, darkar kasā chili, ari vālaga seihā vāsāmiki kajira. Thāda apong kachungkha eina kahāngna. Na chi darkar sāyo mipa chida theilaga makasā. Ngachonmi kashap chi makhangachon, manglānava nali kasatda khalei sālu da. Kha na makasā. Theitheilaga Varivarāna, theitheilaga sāngasakngai chi makasā chi morei chi kho, James 4 wui 17 chi jong. Chino, ithum mirinli, Vareshi mirinli, Varivarāna kasat khami malei do, manglāna kasat khami malei do. Kachungkha, preikharli kachung shokpai. Preivana mingai shunna. Ai thāla mi mara jikhai lei jida. Gaharana jang. Mashok do. Preikhar masan ngi jina. Marakhali henthui kahai rangvai khami chi. Mayang kazakla. Chila control sāngarokla sāda kahāng makho. Shimkhurli shokpailāk jida. Mashungrang eina preivana mingai da gaharana ai chikhai lei jida. Sākha mamithu. Varivarāna sāngasakngai chi masā jida. Kha seihā sālaga shokda khalei chi mathākha situation chi Yangrumlaga kaphā chi kaphā chi no. Varena sāngasakngai chi sā chi. Kaphā sākhangai sāki kaji chi theitheilaga makasā. Thāda hi khamiwuili kahāngmei chong, kha kachungkhali zangda khaleina chong. Nawui talent, nawui sāshap pangshap chi Varivarana theida nali sāvaira da holaga na makhamya. I chi vāsākha, iwui atam sacrifice chungna sāhaora, makasā ya. Leikho, Varivarana yangmumni. Varivarawui miktāli sākhangai chi ithum sāki kajina. Yang, mikhangai chi ithum mira. Khamateli, ithum shimkhurli mayangsang kathei. Vareshi ava avā, Vareshi shimkhur, Vareshi akha sāda ithum khalattawui shimkhur athei asāli mayangkhami, mathāda mangnaokhami, naongarāli mathāda school kākhavai mayangkhami, shimli mamizā kharar. Yang, kachungkha leikho. Nao pharāda hailaga mathāda mayangkasang preigahar. Preighar ngakumhaira, akhana jida, akha de. Thākha iwui, nawui, iwui interest, da gaharwui, manglāwui, phasāwui ning maningkaphā chi preivana matheikhami. Preivali kachot kachāng matheikhami. Preivawui ningkachāng, kakahao, akhara matheikhami. I da lachā rākahaina chong, kharā okthuikahai ngavākho. Shim akhali pamlumlura. Pet akhali pilumlura. Preighar makachā. Shokko, shokta khalei. Mayangsangmi khangarokta. Naongarāwui khavāta mayangsangkhami. Awo ayi, ava avā, khararnaobing rang mayangsangkhami. Phasā manglā, yang, ningli kazāda khalei, chotta khalei mayangsangkhami leikho. Chili Bible na hāng chi, yang, 1 Timothy 5 chili, 5:8 chili hāngkahai chi. Hikathā Vareshi chi, mavareshibingli zakshimei jiko, chānsam chi. Zakshimei jiko. Kha ina hili hāngngai, yang matailāk eina i gaharnaobingli hānglei. I gaharnao sāhaoda khalei lamli unglaga, gaharnao kachungkha Vareshi avāva, shimva, Vareshi shimva masāthei leino, masāngai kaji. Shimkhurli manglā rinrida mathān. Preivana tuntun shanshan ot sāzatda matheimi. Matemshivai chang. Maleithuira mi leira kaya. Chungkha theikhaino. Ithum gaharnaobing hi Bible na hāngda khalei pao hi, phasā manglā ning, shimkhurwui well-being, welfare katonga preiva eina haophokla naongarā tāshungda, ani awo vāshungda, shim sāda khaleiya, nana yangsanglu jidai. Matailāk kahai preivali Jishu Khristali leikashi rāda leishilu, ina shakkatāli chi hāngching chi maram leiwo. Ithum masālaga, masākha hāngshonra maningla, Vareshi masālākha kachi vaora. Avāva ina, gahar ina, ipreivali Jishuli leikashi, Jishuna ithumli leikashi rāda preivali maleishiakha naongarā khi tamkhuira. Iwui vang historical akhana ya. Pai kaji maning, mapaimanei. Ipreiva interest ngatei. Iwui interest ngatei. Kathāda ini ini ara akha sāhaoda chang. Iwui sāki kaji, iwui part makasā masāpai. Gahar akha sāda, avāva akha sāda, awopa akha sāda, ina chi masāakha naongarāna khi tamkhuira. Ipreivali khet shonai. Ali ngaharlaga ali, ana akha hāng ina khani hānglaga, yang sākhuira jiakha i Jishuli leikashi thāda preivali leishidalei da. Awui khayon chi tukshonra jiakha, kathāra. Chieina, i ishi gaharnaobing i zangda, saikorali pongai jino. Ngalākhuikahai ithumbing, preiva ngarāli aman saklāk eina sāsa. Seihā sāmiro, sivang seihā sāmiro. Ipreivali thāda tui chi lumthira eina naoshap khavai. Ivang seihā sāmiro, ila seihā sāmira ithum vang. Chi sāshap haosi je. Chi phaikā kahak khuihaino. Naongarāna ngashanlaga athum kayākha ning hakra do. Navali chimthāpaimana kho, ya ipreiva. Yang leikashi chi. Iwui eina chungkha naongarāna nawui eina tamkhuiki kaji. Bible wui athishurda sāra jida. Bible mahāngra. Gahar ngarā, preiva ngarāli, Jishu Khristana church li, morei kaphung ithumli leikashi rāda leishilo. Option mami jidala, leishi phalungra jida. Thākha chi preiva ngarā pop sāda athumla, iwui theikhuili, ithumli hamsanghaoro, akui sāngasakhaoro. Chi masāakha ithum Vareshi kasā hi mapung phāthura. Varivarā ningyāng mungkho. Khanimang vātnara, kaphangāli chang, Bible makapā. Mapaimakho. Moody na hāngkahai leikho. Bible pākha nathum morei masāmara jida. Samrapban kahāngno, ana hāngda khaleiva. Either this book will keep you from sin, or sin will keep you from this book. Ithum Vareshiva Bible hi pālaga moreiwui eina ithum ningkhān chi samphangki, no, Bible hi pālaga Varivarāwui kharing kathara tui hi. Hili zangser leikho. Kathāda gahar sāra, kathāda preiva sāra, shimkhurwui eina hāngke. Kathāda naomayara sāra, naongalāva sāra, naongarā sāra, kathāda ani awoli nganaora, avā avāli kathāda nganaora, kathāda lairik kathema akha sāra, hili makazangleimada, kathāda rai ngararra, kathāda kathāna sāra, kathāda kashura sāra, kazanglei chi. Chieina Bible hi mapākha ithum hi morei sāhao jida. Adang thāda seihā masākha chang, ithum manglā rin thihaora. Bible mapākha ithum okathuili maikhayā mirin chi maringpai jida. Khamashung sāra ma. Kau. Bible pāphalungra kho. Varivarāwui kharing kathara tui hi ithumli tamchithei khavaina. Hili ithumna pāchinga, 2 Timothy wui 3:16 and 17 chili hāngkahai chi. Kathara tui saikora Varena kasat khami tuina. Chieina tamkachithei, hāngkhamachin, mashung khangasak, kala khamashung khangarong tamchithei khavaiwui vang kanai jida. Varivarāwui eina haoda chang. Chiwui vang eina Vareli otram khangatha chili khamathā ot sākhavai, sāri khangavai thāda kashung ngasaka jikho. Saklāk eina khui jikho, Bible pāsa. Katharukali, ithum church makāngai hi, khokharumli mazangkhangai hi, hi Varivarā ningyāng mungkho. Chili morei akha kho. Kha mi matheimana yang. Hebrew nao 10wui 25 hāngkahai, mi kaikhana kasā thāda masāla, ithumva, ithum Vareshibing jina. Vareshibing, mathālāk eina Vareshibingva, mamalaihaila kaziprumchingsa, kala akha eina akha mataimeida kasatsang ngaroksa. Kaje Prohowui zimiksho chi rānganai haira kaji nathumla mi kaina thei. Chikho, ithum hithāda church kālaga ithum katom khangarok, sakmai thei khangarok, Varivarāwui mingli ithum hithāda khokharum. Dang, hi sokhami haklāk kahai, Varivarāna kahaolāk kahai kho. Ithum saklāk eina khuisa. Sunday khokharum hi, hi aman saklāk kahaina. Ara mangazin shongra ishi youth na ngarānlaga chang athumna thanlu kho. Kachungda rākāmiro, iram hi members, khisāda fellowship church ngavāhaoda marākakapai lei. Kha ishi Phungyova rākāmisera no. Mayarngalābing seihā sāmihaira kho, rākatom miro asham, zinshong ashi, mathālāk kahai program rānhaida kho ishiwui chairman, aja anam tuida chang. Then ishi worship team na thānam nima. Teokha ishi khangachei da kasāda lei kho. Rāthāmisalo, rākāmisalo. China, kachungkha leithui, chang. Ina sāphalungki kaji makasā. Chang, Varivarana sāngasakngai kaji makasā. Masāpaimada kajila kasā. Morei chi, chi pheomiki kaji, ngatangmiki kaji, Jishu Khrista mang kho na i kathāda leini do. Vareshi avāva sāda ithum khangahān sāsa. Jishu Khristana ngahānkāmi kaji kho. Jishu Khrista huikhami, nali ili ngatangkhami, na nali pangshap mira kho. Kathili, chipili, moreili yuikahai, pheinai sākahai, kharinga Proho Jishu Khristali zangkahai na i, ana sāngasakngai chi ithum sāshapra kho. Ithumwui lung hili kachangkhat Vareshi kaji, chithāda mamachaina Vareshi sākha aja zimiksho munmeida, theikhuida Khristali ngasunwui atam sāsa. Jishuna hāngkahai, i shongfana, i khamashungana, i kharingana ji kho. Ishāvāwuili rāka jiakha i maningla apong katei maleimana ji kho. China, nathum ithum, ina morei phungsera. Jishu manga morei makaphung china, nali ili moreiwui eina huikhuimishapa, pangshap mira, Varivarana ringngasakngai mirin chi ringkhavai. Ithumna, yang, nana ina kahui samphang kahai hi shitkasang manga einana. Huikhami hi Varivarawui lukhamashan na, lemmet na, nana ina sākakhui maning kho. Kha Varewui lemmet na, mamalailāk haisa. Awui sāvai khavai, awui kaphā ot, kaphā khutlai avāva sākhavai nali ili huikhui kahai kho. Chieina, ithum Vareshi sākahaibing, Khristawui ngasākahaibingna mathāmeida, kashungmeida, Khristawui mai yanglaga kharing mirin chi, chi saklāk eina khuisa. Khristawui kahāng nganālaga kharing. Kha nali ngahānlaga ina ngahānzangki. Ngahānkālu jining kho. Na ashamla thihaosi je. Nawui manglā kachi vāra do. Kachungkha, i kazingram vārapai. Ai, kazingram vāmara ji, Vareshi sālaga ngahānkā lei kho. Kha Bible na hāngkahai ya, jang. Jishu Khristali zangkahai a jiva. Morei phunglāk sālala Jishu Khristali khuisangkahai a jiva. Kazingram vāra ji kho. Bible na hāngda lei, nawui kathem thangkhamei, kaphā khayā kasā eina maning kho. Kha Jishu Khristali shithaoda Jishuna nganingmira. Jishuna nali mashungmira. Awui manga eina na kazingram vāra. Kala aruila ringda leilakha na mapung kaphā, Varivarana ringngasakngai mirin china ringpaihaowa. Thangthang nali manglāna atam kachida ngarumkhami, thānkhami, ngakuikhami athishurda na ringpaihaowa. Khristawui mai yangda kharinga mirin chi, chi khamataina jino. Asi kazingram khavā hi doubt sāi, ichi leiakha aja tharkhuisa. I sāmathākhui fuke, i chirup lei fuke, talap lei fuke, kwa lei fuke, zam lei fuke, laga i Jishuli khuisangnaora machiro. Nawui rāda khalei, na Jishuli khangachon rākhuilu. Come as you are. Na aruiwui leida khalei Phipham chieina rālaga Jishuli rāngavāda ro. Jishuna iwui huikhamina. Iwui ngatangkhamina, i mayā chaowa, i ara nawui sākha i ringchonmilu. Ina maikakhavai ringka. I hi nawuina da Paulna mahāngra chang. I Jishu Khristali ngasoda krush tungli thihaira. Ringda khalei hi Khrista ili leishikhamiya, huikhamiya, iwui vang thikhamiya, ana ringda khaleina. Kaji kho ithum Vareshiva chithāda ringki kajina, thang kajida. Ithum saikorali Varivarana somiranu, Khristali rāda ithum huikhami mirin chi aja eina ringphoksa. Ringda khalei mirin, nana Vareshi akha sāda ringda khalei, sāda khalei, vāda khalei hi Khristawui maikakhavai, ming tekmateikhavai kho. Ithumli Varena somiranu. Kachigat khuikhavai sāsa. Choirna thānmiranu. Kachigat laali 185, Khokharum laa number 185, 185 hi sāngarumsa. Kala kachigat seihā hi Reverend John D. Luikhamna ana sāmira. seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivara, Proho, arui ngathor khararnaosan saikora kachichāwui phākhamataiya atam Proho nali chigatda, nawui kathara church li pheirā karsangda, nawui kharinga tui shākhuihaira, chiwui vang ningshi. Kala kachichāwui mikashap khavai eina khuishoklaga Proho nali mikhavai, nali chigatda khalei kakhuimilāklu. Kala nana mikahaiya talent singda nawui church wui vangna da chigatda khalei, tithes mida khalei, shakei, hanshirai, apong aning khangateiteida eina chigatda khalei, nawui mangāli khuisangkapaiya sokhami khangasang sakmilu. Varivara, lanmang khami maningla, arui ngathor mirinla, atamla nali chigatda, nawui church wui vang, nawui wungramwui vangna da khararnaosan saikora atam phākhamataiya atam lan khuishoklaga Proho nali chigatda khalei kakhuimilāklu. Kala nali chigatda khalei mirin hi eina Proho khamathā sāshap khavai, nawui manglāwui matuikhami kala ngachonkhami chi lei tāshungmida, Phungyo Baptist Church li kazipda khaleiya khararnaosan saikorali sokhami khuiphungda, ya Varivara, nawui eina samkaphangna. Kasā Akhava Varivara chi narākha da shitsangtitda shānkhuida, nawui sokhami khuiphungda ithum khaunglāka. Makhavāta kazingramwui sokhami charphu khamong chi shomilāklu. Mirinla atamla nali chigatda shimkhur miphu church ngasā khavai Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaokahomali ningshishi haira, Varewui lukhamashan atam kachida tāshungmiranu. Program li sharuk khuimi kahai nathum saikoralila sokhami makhavāta atam kachida leimichingranu. Choir bing kala rākahai yarui saikoralila Varewui sokhami chi nathumli tāshungmichingranu chi hāngchiphunda lei. Ara ithumna khangachang vak mai ngaraivāda, khangachang laali khokharum laa 477, 477 hi yarui saikorana nganingkāda choirna thānda sāmiranu. Khangachang seihā hi ishiwui yaokahomana khuimiranu. Samphangakha yarui saikorana nganingkāda 477, 477 hi sāngarumsa. Varivara ithumli moreiwui eina, chipeewui pāng eina, kathiwui eina ithumli ngatangkhui khami, ithumwui vang chotchānglāk eina krush tungli nawui naomayara Proho Jishu Khristana rāchikat khami, thimalo khami ningshingai. Kathiwui eina ringluida ajala ithumli mahorhailākmanei. Ithumna chitheida Khristawui ngasāhaira kaji ithumwui mirinli akachanga sāda ringshap khavai ngachonmilāklu, kasomilu. Ithumwui mirinli morei, ayur ayayāva eina ngaphangda khalei, ngaphangkida khalei, kasui kharā kachivali ringlui kahaiya Proho Jishu Khristali yangkāda awui mai yangda ali chihamlaga chihānlaga kharingwui mirin, khayuiya mirin chi ithum ringchingkei somilu. Nawui sāpaimilu. Nawui sāchingkei. Varivara nawui leikashi, naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithum avāvawui tungli leimichinglu. Jishuwui mingli seihā kasānei. Amen.